Pano pa Nyasa VoiceBox, mkulu wina akunena kuti anzathu a chipani cha Malawi Congress Party, MCP, ulendo wa olemekezeka mtsogoleri wa dziko lino a Professor Arthur Peter Mutharika kupita ku South Africa, kumene sananene kuti akukapanga chani komanso kuti abwera liti, akuti ulendo umenewu usakukhudzeni ndipo inuyo musafunse mafunso ambiri. Ndiye tikhale limodzi pano pa Nyasa VoiceBox, timve kuti mkulu ameneyu akuti bwanji pa nkhani imeneyi, ndipo akamaliza timati musangochoka, mutiuze maganizo anu in the comment section below pompano pa Nyasa VoiceBox. Anthu a Congress ndinu anthu osekesa kwambiri, ndipo ndinu anthu omvetsa chisoni kwambiri, ndipo ndinu anthu ombwambwana kwambiri. Ngati dziko la Malawi lili ndi anthu ombwambwana, ndiye ndi anthu a Congress, anthu a MCP. Kuganiza kwanu mmaganiza kwawo mbwerera mbuyo kwambiri. Ndinu mazoba ndipo ndinu anthu opusa, eh? APM akakhala phee kumapanga zake, ye sakuyenda, angokhala, ye wadwalika, ndiye kuti sangatuluke. Atuluke iyayi, akutulukiranji? Ye banja akuchoka osatiuza. Who are you? Who are you? Akuuzeni inu ngati ndani? Inu abwampini, akhakha kagulugunyinda, eh? We know kuti inu anthu a MCP simmamfuna APM. We know you wish him bad. Ndinu asatana. Ine ndikamanena kuti MCP ndi anthu otamba, MCP ndi anthu amfiti, muzione pamenepo. They always wish somebody bad, they always wish somebody death. Anthu oyipa inu kwambiri, eh? Kodi mufuna ndiuza kuti APM kukhala president ndiye kuti doesn't deserve to have a private life? You idiots, eh? Anthu a Congress, he doesn't deserve to have a private life? Okay, chabwino, mufuna life yake zingokhala pena paliponse, fine. Kodi iye si munthu, eh? Ndi chitsulo? Inu simudwala, eh? Kodi APM sangadwale? Aliyense amadwala. Kodi munthu akadwala, he doesn't deserve kulandira mankhwala, eh? Inu mukadwala mumapita chipatala, eh? Ndi munthu iye ujayo ngati inu nomwe, ndi munthu wopuma. Kaya wapita kuchipatala, wabwera ku Joni kuno, kaya kuchipatala, kaya wabwera ku Joni kuno kusanjoya. Hey, the guy worked so hard, eh? Campaign ija anagwira ntchito, ndi akuyenera kukhala ndi ka holiday kopuma, akuyenerenso kuyenda, osati bwa mtasa wanu uja nkanguti ozungulira kuzungulira ngati anadya matako agalu abaji, eh? Anthu a Congress ndinu anthu opusa kwambiri, ndiponso muzalowanso mboma. I promise you and I swear for my life, Congress zizalowanso mboma mpaka moyo winawo, ndiponso moyo winawonso sitizailolanso iya, tizaikana tikazabadwira Malawi konko. Koma chimene mungadziwa ndi choti APM ndi dolo. He deserve respect and he deserve also to have private life. He deserve everything every human being deserve, osati kuti akatere hiyayi, akatere hiyayi. Nde wina wake otuwa wali mbu wachoka kudambwe, ati APM adya misonkho yathu. Umakhoma msonkho iwe kudambwe kwe? Get out. Dambwe lake lakuti limakhoma msonkho, kuti APM ngati apita kunjako, he is using misonkho yathu. Kudambwe mulamba mwakhoma msonkho, mwamba kukhoma misonkho kudambwe? Get out.